Медым пырӧдчыны мари культураӧ, тані позьӧ да колӧ инмӧдчыны экспонатъяс дорӧ. Экспозициясӧ ёнджыкасӧ вӧчӧма лёка аддзысь йӧзлы. Уджтаслы барельефъяс лӧсьӧдіс скульптор Александр Николаев. Мастер зэв стӧча вуджӧдіс макет вылӧ торъя юкӧнъяс, мый петкӧдлӧма серпасъяс вылын. Именно тогда, когда к нам приходили слабовидящие и совсем... Быд мортлы окота видлыны, вӧрӧдны, гӧгӧрвоны да ас пырыс нуӧдны мари культуралысь быд юкӧн. Кӧть тайӧ паськӧм либӧ семьялӧн быдлунъя олӧмын вӧдитчан кӧлуй. И ми чайтам, мый тайӧ зэв колана туйвизь, мый ми кутам водзӧ сӧвмӧдны. Инклюзивнӧй гӧгӧртаслӧн подув вылын серпасъяслӧн ӧтчукӧр, мый петкӧдлӧ аслыспӧлӧс войтырсикас культура. Тайӧ 20-ӧд нэм заводитчигӧн Елизавета Атлашкина, Василий Тимофеев, Алексей Бутов да мукӧд енбиа авторъяслӧн серпасалӧмторъяс. Быдӧн вылысь позьӧ казявны мари войтырлысь олӧм да йӧзлысь лов. Буретш рельефа копияяс отсӧгӧн, мый позьӧ весиг исавны, музейӧ воысьяс вермасны ас пырыс нуӧдны серпаслысь русӧ. А ароматы какие! Вот я там, знаете, шоколадом пахнет, да, и как раз они готовят еду. А кутшӧм чӧскыд дукъяс кылӧны. Зэв бур уджтас миян йӧзлы, кодъяс лёка аддзӧны. Меным зэв долыд, мый музей татшӧм бур мӧвп пӧртіс олӧмӧ. Ме челядьӧс тшӧтш новлӧдла выставкаяс вылӧ, и ме найӧс татчӧ вайӧдла жӧ. Медым зонпосни тшӧтш гӧгӧрвоисны, мый лёка аддзысь йӧзлы колӧ отсавны. Анна Семёноваӧс выставка чуймӧдіс. Ныв дзик нинӧм оз аддзы, но сы вӧсна, мый серпасъяс позьӧ вӧрӧдны, сійӧ вермис пырӧдчыны мари культураӧ. Чунь помъяс отсӧгӧн сійӧ гӧгӧрвоис, кутшӧм вӧлі мари керка, кыдзи пасьтасьлісны нывбабаяс кӧлысь вылӧ, кутшӧм ногӧн уджавлісны кысян стан дорын. А нӧшта дукъяс отсӧгӧн гӧгӧрвоис, волӧн кутшӧм кадъяс серпасалӧмаӧсь картинаын. Я рада, что появилась у нас в городе такая выставка. Меным долыд, мый миян карын татшӧм выставка вӧчисны. Водзын татшӧмыс, дерт, эз вӧв. И ӧні позьӧ гӧгӧрвоны, кутшӧм вӧлі быдлунъя олӧм, кутшӧм паськӧм вӧлі 20-ӧд нэм заводитчигӧн. 20-ӧд нэм заводитчигӧн олӧмӧ пырӧдчыны позьӧ и шыяс отсӧгӧн. Йӧзкостса сьыланног, гудӧклӧн ворсӧм, петкӧдлӧны серпасъяслысь русӧ. Тимофей Евсеев нима национальнӧй музейын пасйӧны, выставка кутас водзӧ сӧвмыны. Всё это вместе, оно должно нам дать объёмную картинку. Став тайӧ уджтасыс миянлы сетас ыджыд серпас и отсалас миян дорӧ локтысьяслы мари культура йылысь тӧдмавны не сӧмын синъяс пыр, но и вӧрӧдӧм-видлалӧм пыр. И миян артмис мари культура йылысь татшӧм вӧрӧдны позян ӧтув удж. «Трогательный мир марийской культуры». Марий Элын тайӧ медводдза уджтас, мый лӧсьӧдісны синтӧм да лёка аддзысь йӧзлы. Медшӧр могыс — паськыда тӧдмӧдны культуралӧн озырлунӧн. А ставыс артмис грантъяслӧн конкурсын вермӧм бӧрын. Тайӧ аслыспӧлӧс выставка кутас уджавны во помӧдз, а сідзкӧ, пырӧдчыны мари культураӧ да важ оласногӧ позяс уналӧ на.